somoroberio bokonyara koba gokoena na maigerio gochiase abasae anene bali banyara koba gokora ekerasi kiabo gia 12 na biga bagenda tukoba koganya banyara koba bagosoa na gose banyara koba bakweri kia gochiase chi university na boigo chi college ni gonyara koba goikiranirwa imeya e university ya Kisii umoroberio nyara koba gokoragwa amonere omurai Duke Mainga gose echate gati ya bande abanga banyara koba bakobeka omoroberio yekerenga ekenariki omoroberio yo no koena na amaigerio nobo manyigo chiase abasabwo igore chinchira aho baranyare koba bagwetanga amona mabe ande onsi naboigo chimbwa chiria chire chimbe gati yabo gwesonania amono konywegwa kwa amarua nengana omorikyo itonde mo Steven agenda takobaga gotobwateria roboto yokorache asenchire bwikira no mwanchumbo riganto sanga mana jisesato kurene turarigereria gati ya nyara kobaga kogendera se university eyo ya Kisii Yaona ili tukulitangani tuachaka the Pombeni ya Sara Conference and the Youth Mentorship Program and then tuara abakwani abanene mono ba maskani ndete ko tebanga this is a great success because eseri tukulia lero the turnout was massive. The turnout was extremely good for the first event. Na ndende to believe nga abana ba minto ababakuruga barabasaye bagukina bono iga nkuru barega bari motivated nkuru barega barabantu ba learn one or two things that they can be able to use ekerobari me school or ekerobau to join a school Centro ku etna kangwana ronde nomo go sana ngota igitwa kira waziri mheshimiwa Echate chinko bichinyinge ese platform ya bekire ya cyber ito ama okunyorenga ke enyinge abagambi bagoteba tokurigeri abasaye bari ko bachinguru nande bari ko ba the skills ne platform yo kugendera ku grow as leaders because these are the leaders we are looking for tomorrow. Aturiboni gasinga ki abasome bakorokanga our youths bakugo through into triple threat egente tangani teenage pregnancies yakabere drug addiction negento kyaratato namangana yaga transmission ya maroire HIV AIDS na yanda sexually transmitted ekrokulira mangana yonsi okonyorange foundation yae namangana buna yoborewe nande buna twate amangana yo kunywa maru taringa no monto gwanza asande ranyo no burwaire nenda asande na peer pressure abana bakubuganga negente kiyesenye kuba omugoko olio gwango naenda okwera abayiboli bali motorigeretie abana baino nyambati tiga iga ba misi ya mangana mali twanyoranga asobotindu bwa basaye basoire emiroberi ne menge abasaye baranyare kwengage twanyanga ababwate kitalante nyinge bararire una incho moteri korugusiyo monene twanyoranga abasaye abaga ntonyare ko ba sensitize ase kitalante kiri babwate tobanache erinde iryo mbanyare ko babako ba idol baengage bamanyenga kitalante nyasa abayiringa kibara kitumie erinde iryo banyare ko soka iskaria